Бирӕ сты адӕм цы хӕдзӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Владикавказаг уынджы, уыдон тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзысты. Ӕхца бафид хӕдзарӕн ӕмӕ ӕнӕхӕдзарӕй баззай. Ахӕм хабар кӕд арӕх нӕ, уӕддӕр искуы-иу хатт рауайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарста йӕхи гъдауӕй лыггонд не рцыд. Арӕзтады министрады куыст ӕмӕ арӕзтадмӕ ӕхца чи бахаста, уыцы сайд адӕмы ӕмбаргӕ ахаст хъуыддаг йӕ бынатӕй базмӕлын кодта. Куыд райхӕлдтой ацы фарстайы ӕлхынцъ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Здесь будет у нас газовая плита, мойка. Вот здесь поставим стол, будем пить чай с родственниками, с соседями. Фатер кӕронмӕ арӕзт нӕма у, фӕлӕ йӕ куыд саив кӕндзӕн, ууыл Светлана Богданова ныридӕгӕн хъуыды кӕны. Йӕ хӕдзары кусӕнгӕрзтӕ кӕм уыдзысты, цавӕр хуызтӕй сахордзӕн йӕ къултӕ, стӕй кӕй ӕрбахондзӕн йӕ ног хӕдзары куывдмӕ. Фатермӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. 11 азы размӕ сфӕнд кодта йӕ чызгӕн хӕдзар балхӕнын. 2009 азы арӕзтад ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрлӕууыд. Ахӕм хабӕрттӕ ӕрцӕуынц иу фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон компани фӕкъуыввитт вӕййы. Фӕлӕ нӕ республикӕйы арӕзтады министрад сайд адӕмы размӕ рахаста хъомысджын хъӕппӕрис. Хӕдзар кӕронмӕ сараздзысты, ӕрмӕст иумӕйагӕй фӕрӕзтӕ ссаргӕйӕ. Баныхас кодтам ӕмӕ мах хъуамӕ нӕхӕдӕг бахӕссӕм. Уӕд уыдон ссардзысты махӕн инвесторы хӕдзар сараздзысты. Уымӕ гӕсгӕ уже объект кӕронмӕ фӕцӕттӕ кӕны. Мартӕмӕ фӕстӕ уже уыдзӕни цӕттӕ. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ алы цӕрӕг дӕр арӕзтадӕн хъуамӕ бафида 3000 сомы иу квадратон метрӕн. Адӕмы хсӕн ис ахӕмтӕ, нырма йӕ фатеры хӕс кӕронмӕ чи нӕма бафыста, ныр арӕзтадӕн фидынц уыцы фӕрӕзтӕй. Йӕ фатеры фиддон ӕрдӕгмӕ чи сӕххӕст кодта, уыдон та агурынц уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Куыст рахастам адӕмы тӕрхонмӕ, ацы хӕдзары цӕрджыты тӕрхонмӕ. Кӕцы ран сын загътам, что сымах радтат къазнамӕ хицауадмӕ, государствомӕ нӕ радтат уе хца, сымах радтат хуымӕтӕг аразӕгы къухтӕм ӕхца ӕмӕ уымӕн ӕрцыдыстут сайд. Ӕмӕ уый тыххӕй абон цӕмӕй уӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцӕуой, уый тыххӕй республикӕйы хицауадмӕ хца нӕй. Стӕй уыцы хца кӕддӕр чидӕр схардз кодта ӕмӕ абон государство дӕр хъуамӕ йӕхимӕ уыцы уӕз куыд райса ӕмӕ мӕнӕ та ногӕй сиса ӕмӕ хӕдзӕрттӕ скӕна, уыдон адӕмӕн бамбарын кодтам. Хӕдзары проекты ис ӕрмӕст фараст уӕладзыджы, фӕлӕ дзы аразгӕ та скодтой фылдӕр. Уый уымӕн, ӕмӕ уӕйгонд фатерты бӕрц къаддӕр разынд фидӕны цӕрджытӕй. Ныртӕккӕ ног фатертӕм рады лӕууынц 132 бинонтӕ. Раздӕры арӕзтадон компани йӕ хӕстӕ сӕххӕст кодта уагхӕлдтытимӕ. Ныр дзы цы ног арӕзтадон компани кусы, уый архайы сӕ аиуварс кӕныныл. Кӕд хъуыддаг хорзӕй ахицӕн уа, уӕд афӕззӕджы хӕдзар байдзаг уыдзӕн цӕрджытӕй. Биджелты Бертӕ, Виктория Базгадзе, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.